Нырыккон журналистикӕйы форум ӕппӕт Уӕрӕсе 2019-ӕм кӕронбӕттӕн скодта. Цалдӕр боны дӕргъы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн арӕзтой алыхуызон фембӕлдтытӕ, сӕрмагонд лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Цымыдисагӕй дзы бирӕ уыд. Рӕсугъд Сабинӕ. Хорзӕй дзы цы уыди, уый базыдтон мӕхӕдӕг дӕр. Ацы аз радон хатт форумы бацархайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци. Уыди ӕппӕты стырдӕр. Сочимӕ абалц кодтам 20 адӕймагӕй, се хсӕн не мкусджытӕ дӕр. Фембӕлдыстӕм дӕсны журналистимӕ. Семӕ ныхас кодтам ахсджиаг темӕтыл, бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтам. Бацархайдтам конкурсты ӕмӕ сӕ фылдӕрты лӕвӕрттӕ нӕхи фесты. Уӕдӕ ма форумы уазджытӕн ирон чъиритӕ дӕр бахӕрын кодтам. Иу дзырдӕй, бирӕ хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг мадзӕлттӕ. Бӕлвырд, бӕлвырддӕр уыдӕттыл бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг ӕмӕ йӕ хӕссӕм уӕ размӕ. Хонгӕ кафтӕй Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ хонынц адӕмы сӕ размӕ. Ӕртӕ чъирийӕ кувгӕйӕ сӕм сиды кувӕг лӕг дӕр. Ахӕм сӕрмагонд равдыст бацӕттӕ кодта нӕ республикӕйы делегаци нырыккон журналистикӕйы форум Ӕппӕт Уӕрӕсе 2010-ы. Уазджытӕй залы къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Фӕндыры зӕлтӕ хъусгӕйӕ иууылдӕр сӕ фӕндаг ардӕм кӕнынц. Алкӕй дӕр сӕ цымыдис кӕны Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ цы бацӕттӕ кодтой, уый. Цы равдисӕм, уый та ис. Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы сӕрдар Владимир Соловьев куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны делегаци та радон хатт бирӕ архайджыты фӕстейы фӕуагъта. Уже не первый год презентация Республики Северная Осетия-Алания, презентация СМИ и туристических потенциалов республики одна из самых лучших из всех, которые на нашем вот выставочном пространстве происходят. Поэтому я вам очень благодарен за такую хорошую работу, за то, что вы привезли так много интересных людей, такие интересные кадры. Ӕхсай газеты, 15 радиостанцӕйы ӕмӕ 11 телеканалы сӕвналӕнты тыххӕй форумы архайджытӕн хъусын кӕнынц. Программӕмӕ гӕсгӕ уый у сӕйраг домӕнтӕй иу. Нӕ телекомпанийӕн ацы азмӕ бирӕ бантыст. Хи ист программӕтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕй иу у. Паддзахадон телерадиокомпани «Алани» рахызт нымӕцон телеуынынадмӕ. Информацион портал фынддӕсӕм регионмӕ ногдзинад хабӕрттӕ райдыдтой кӕсын. Чи хуыздӕр, уымӕн аргъ кӕнынц форумы амидингӕнджытӕ. Северная Осетия всегда врывается так вот стремительно, таким метеором, метеоритом на наш форум. Фестиваль всегда собирает полный зал, ярко. И мне очень понравилось, что у вас презентация была очень по-деловому выстроена. То есть помимо того самого знаменитого осетинского пирога, которым мы всех угостили, вы очень четко выстроили эту работу, рассказали о том, как работают пресс-службы, как они взаимодействуют с медиа, как журналисты переходят в пресс-службу, то есть работающие раньше в медиа, как это взаимодействие устроено. И очень много дали, мне кажется, практических кейсов в рамках вашей даже простой, вот такой, казалось бы, презентации региона. Я думаю, что другим регионам есть чему поучиться у Северной Осетии. Ахӕм лӕггадыл форумы архайджытӕ ныридӕгӕн фӕцахуыр сты. Дыккаг аз Цӕгат Ирыстон ацы форумы саразы ӕцӕг бӕрӕгбон. Уымӕй стыр ӕххуыс бакӕны Сочийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад. Йӕ разамонӕджы хӕдивӕг Хъараты Ибрагим куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕмфӕнды дӕр хъуамӕ ирон адӕм ӕвдисой се гъдау. Ӕмӕ кӕд ирӕттӕ а дунейыл алы къуымтӕм атындзыдтой, уӕддӕр сӕ сӕ фыдыуӕзӕг фӕстӕмӕ лвасы. Уый ма ферох кӕныны тыххӕй ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссынц журналисттӕ. Адӕммӕ ку хӕссайтӕ уӕ финстӕй, уӕ бакастӕй, уӕ загъдӕй, уӕд е пайдайӕй утхъан ӕма сувӕллон еугӕй зӕриуӕнгӕ адӕймаг ку фӕццӕруй, гъӕуама ӕна, цӕмӕй хъалӕй мах адӕймаг, мах адӕм цӕмӕй хъал ӕнцӕ, уой гъӕуама зононцӕ. Ма фулдӕр ку уонцӕ, е лӕгъуздӕр нӕ уодзӕнӕй, утхъан ӕма алкедӕр ӕхе гъуддаг хуӕздӕр зонуй. Нур ба ма уӕхӕн рӕстӕги ма ма фулдӕр направленийтӕ райгон ма се алли направлений гъуддаг дӕр агъаз ку уа. Тем более ба мӕнӕ журналиститӕ вот мӕнмӕ гӕсгӕ хабар раст уодзӕй. Цымыдисаг равдысты тыххӕй журналистты цӕдисы уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты, саккаг кодтой нын кады гӕххӕтт ӕппӕты хуыздӕр презентацийы тыххӕй. Ӕцӕгӕй дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй сси, уымӕн ӕвдисӕн сты журналистты фестивалы уазджытӕ. Цӕгат Ирыстон мӕ уарзон республикӕ у, тынг ӕй уарзын. Ацы аз мын бантыст уазӕгуаты уӕм ӕрцӕуын. Ныртӕккӕ дӕр уӕм уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Уӕ презентацийӕн уын аргъ скодтон, тынг хорз уыд алцыдӕр. Делегацийы уӕнгтӕн алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи куыст, йӕхи хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ йӕ федтон, куыд ӕй ӕнӕзивӕгӕй кӕнут, уый. Бӕрӕг дары, форумы архайджыты ӕрхъуыдыдзинад уӕ айсын кӕй фӕнды, уый дӕр. Уымӕй иннӕтӕй хицӕн кӕнут. Ваши танцы мне нравятся. Уӕ кӕфтытӕ, уӕ хӕринӕгтӕ, уӕ нуазинӕгтӕ, уӕ ӕрдз тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Алцыдӕр иттӕг хорз у. Цы чысыл сывӕллӕттӕ уӕм кафыдысты, куыд зарыдысты, уӕдӕ цы радзырдтат, уый дӕр пайда уыди. Форум ӕппӕт Уӕрӕсейы программӕ рауад уӕлдай цымыдисаг. Алы бон дӕр журналисттимӕ ӕмбӕлдысты зындгонд дӕснытӕ, амыдтой лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ныхас кодтой нырыккон журналистикӕйы авналӕнтыл, паддзахадон кусджытимӕ ӕмгуыст кӕныныл ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ ӕмдзу кӕныныл. Ныхасы бацыд Беслӕны хабар дӕр. Ацы аз ногӕй кӕй айхъуысыд ӕгас дунейыл, уый журналистты руаджы. Ахӕм уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уымӕ дӕр форумы архайджытӕ се ргом аздӕхтой. Алы бон дӕр документалон ӕмӕ аивадон кинонывты равдыстытӕ. Иудзырдӕй, дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕнынӕн алцыдӕр. Фӕлтӕрджын амонджыты хсӕн «Россия сегодня» дунеон информацион агентады разамонӕг Дмитрий Киселев. Фарст ын раттын разынд нӕ минӕвӕрттӕн дӕр. Радзырдта, дӕсныйады ныртӕккӕ цы ивдзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ сӕм цы цӕстӕй кӕсы, уый тыххӕй. Ацы аз форумы ногдзинад бацархайыны фадат радтой пресс-службӕты кусджытӕн дӕр. Уыдонӕн хицӕн программӕ, йӕ фӕлгӕты та конкурс дӕр. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам цы ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй фидӕны пайда кӕндзысты. Ацы форумы ӕз архайын фыццаг хатт, кӕд ӕмӕ телеуынынады фыццаг аз нӕ кусын, уӕддӕр. Ӕмӕ мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон, ахӕм фембӕлдтытӕ, ахӕм форумтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты пайда. Ӕхсызгон у, адӕймаг куы фӕкусы ӕмӕ йын йӕ фӕллойӕн аккаг аргъ куы фӕкӕнынц, уый дӕр. Ӕмӕ та радон хатт мах разындыстӕм ӕнтыстджындӕртӕй. Форумы архайджытӕ сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Цӕгат Ирыстоны делегаци хорзӕхджынгонд ӕрцыд фараст хатты. Хуыздӕр дизайн номинацийы фыццаг бынат бацахста нӕ телеканалы кусӕг Асир Хамоев. Хуыздӕр программӕ ӕрымысӕг та Джанайты Альбинӕ. Уыимӕ ма хуыздӕрты хсӕн паддзахадон телерадиокомпани «Алани» директор Хъуысаты Тимур ӕмӕ республикӕйы хицауады пресс-службӕйы разамонӕг Сабанты Фатимӕ. Саккаг ын кодтой кады гӕххӕтт ӕмгуыстдзинады медиапроекты тыххӕй. Пресс-секретарь ӕмӕ журналист хъуамӕ мацӕмӕй хицӕн кӕной. Иу куыстыл хӕст сты, иу хӕс сыл ӕвӕрд ис. Адӕмӕн хабар кӕнын алыхуызон цаутӕ. Уыцы информаци хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа раст ӕмӕ пайда. Ууыл дзурӕм ацы форумы дӕр. Дӕсныйӕдтӕ хицӕн нӕ кӕнынц, сӕ иудзинадыл ам архайӕм. Фидӕнмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ республикӕ размӕ цӕуа. Цӕгат Ирыстоны делегаци ацы аз уыди ӕппӕты егъаудӕр, 20 архайӕгӕй фылдӕр. Ахӕм фадат разынд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ӕппӕт Уӕрӕсе ныр дыууын ӕртыккӕгӕм хатт ӕрбангом кодта дӕсны ӕмӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы журналистты, ӕцӕгӕйдӕр ӕгас бӕстӕйӕ. Уыдон куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй форумы гӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Уыимӕ та ацы къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад дӕр. Гогаты Марат, Колыты Людмила, ахӕм хабӕрттӕ Сочийӕ.